Herkese yeniden merhaba. Bu videoda derste yaptığımız taşlı yüzüğün aşamalarını paylaşacağım. Çoğu aşamayı videoya çekmeye çalıştım. Tabii çekemediğim yerler de oldu. Ateşi olan. Şöyle atalım. Potada sıvı hale geçerken biraz çalkalıyoruz ve ısıyı çekmeden döküm derecesine boşaltıyoruz. O oluyor zaten. Bıraksan oluyor. Antep makasıyla şunu bir keselim. Bayağı büyüdü bu arada. Bu kaynak malzemeniz. Evet, bayağı gerçekten. Kaynak mı? Varken bakın hemen sallanıyor. Peki şimdi bir havladık zaten metal yumuşaklığı. Kalması lazım. Nerede? Bende var. Tamam. Hazırladığımız taş yuvasını yüzük halkasıyla birleştirmek için kaynak işlemine geçiyoruz. Burada parçalarımıza bir miktar sıvı boraks sürüyoruz. Küçük bir parça kestiğimiz kaynak metalimizin üzerine ateşimizi tutuyoruz. Küre haline geldikten sonra taş yuvamızın alt kısmına da ateşimizi tutuyoruz. Daha sonra bu parçayı yerleştiriyoruz ve ateşi tutmaya devam ediyoruz.
Bu parça üzerinde erimeye başladıktan sonra yüzük halkamızı üzerine yerleştiriyoruz. Yüzüğümüzün üzerindeki birleşim yerini taş yuvamızın tam altına denk getirmeliyiz. Daha sonra ateşi üzerinden çekiyoruz ve hiç ellemeden soğumaya bırakıyoruz. Ve zaç yağına atıyoruz. Sonrasında da yüzüğümüzü temiz suyla yıkıyoruz. Taş yuvasının yüksekliğini ile birazcık azalttım. Daha sonra taşı içine yerleştirdim. Küçük bir çekiçle kenar kısımlarına hafifçe vuruyoruz. Bu tekniğe sıvama diyoruz. Üzerindeki çizikleri gidermek için zımparalama işlemine geçiyorum. Kalınlıklarına göre sırayla zımparalama işlemini tamamlıyorum. Cila motoruna kıl fırçayı takıyorum. Daha sonra ponza sürüyorum. Bu işlemi yüzüğümüzün üzerindeki ince çizgileri yok etmek için yapıyoruz. Daha sonra bez fırçamızı takıyoruz ve yarısına cila pastasından sürüyoruz. Parlatma işlemini cila sürdüğümüz taraftan cilasız tarafa doğru kaydırarak yapıyorum. Ve gümüş ile hazırladığım saatler süren taşlı yüzüğüm hazır. İlk kez yapmama rağmen kendi adıma çok beğendim. Umarım siz de beğenmişsinizdir ve izlerken keyif almışsınızdır. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.